жеке жұмыс тобы құрылды. Досаев мырза басшылығымен екі аптаның ішінде нақты ұсыныстар дайын болады. Сонда біз жариялауға дайын боламыз. Жасап жүрген азаматтардың, өздеріңіз білесіздер, елбасы тапсырма берген. Елбасының тапсырмасына сәйкес Астана, Алматы, Шымкент қалаларында осы баспанамен қамтамасыз ету мақсатында осы бағдарлама қазір дайындалып жатыр. Кеше көпбалалы аналар талаппен ішке кірді. Мемлекеттің мүмкіншілігі егер болған жерде, ол көп балалы, әлеуметтік қиын жағдайдағы адамдарды, халқымызды көтеріп атыр, қошеметтеп, оларға өздерінің мүмкіншіліктерін туғызатыр, өзінің мемлекет жағынан мүмкіншілігін. Егер біздің мемлекетіміздің болашағы жақсы болсын десек, біз алдымен сол көп баланы асырап отырған аналарға, ата-аналарға жағдай жасауымыз керек. Әрине, мемлекеттің мүмкіндігіне қарап отыр. Мүмкін емес нәрсені сұрау, ол аспандағы айда перу деген ол бөлек мәселе.